Константин Иванов сквер Шупашкар хулин авалхи пайӗн паллӑ вырӑнӗ. 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрсенче ҫак урамра хӗрарӑмсен Никольский мӑнастирӗ вырнаҫнӑ. Унта вырӑссен пӗрремӗш патшин Михаил Романовӑн асламӑшӗ юлашки кунӗсене ирттернӗ теҫҫӗ. Мария Шестовӑна ҫавӑнтах пытарнӑ имӗш. Тӗрӗссине пӗлес тесе историксемпе археологсем халӗ тӗпчев ирттереҫҫӗ. Социализмла революци хыҫҫӑн иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче Никольски соборне тӗппипех аркатнӑ. Унӑн чулӗсенчен вара пурӑнмалли ҫуртсем хӑпартнӑ. Халӗ историксемпе археологсем ҫак таса вырӑнӑн ят-сумне ҫӗклесшӗн. Вырӑс патшин асламӑшӗн виллин юлашкийӗсене тупас тӗллевпе археологсем хӗрӳленсех ӗҫлеҫҫӗ. Тинтерех мӑнастир пулнӑ вырӑнтан никӗс чулӗсене чавса кӑларнӑ. Ҫак чиркӳре Иван Грознӑйӑн асламӑшне пытарнӑ тесе калаҫҫӗ. Эпир ҫакӑнта чавса ҫавӑн юлашкисене тупасшӑн. Вот ҫавӑнпа кунта Чӑвашра тӗпчевпе наука институтӗнчен килнӗ археологсен отделӗнчен эпӗ вӗсемпе пӗрле хутшӑнса тоже чавса тӗпчетпӗр ҫак вырӑна. Романовсен кил-йышӗ пуҫланса кайнӑранпа 400 ҫул ҫитнине историре хӑварас тӗллевпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе Мария Шестова боярини вилтӑпри ҫинче часавай уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.